famille jiaby, isika jiaby magnaraka vidéo-naka ty zegny, ty misy technique kely zegny le zahaviko amin'ny fampiasagna na vision board na affirmation zegny. Amin'ny fotoana anao magnano visualisation zegny, raha ohatra ka amin'ny vision board zegny, fa izy koa zegny anao magnano méditation zegny, ilaigna zegny misy fotoana anao mitandregny, azonao, mitandregny la fréquence na koa affirmation zegny. Affirmation, mi-affirmer zegny jusque subconscient-nao mi-confirmer i raha. Amin'ny fotoanan'ny relaxation amin'ny mandraigny ndraiky hariva igny zegny, mila misy fréquence zegny, satria fréquence igny miteraka vibration. Izy koa anao mitandregny hira zegny, fort probable ilay mélodie na hoe ilay hira ilay magnano zegny izy, igny atiavanao ilay hira zegny. Ka izy io zegny fa misy spécialina nina resaka la loi d'attraction zegny, hitanao agnatin'ny fampianarana mio koa misy fa nahazo bonus sanany taloha tagny, fa agnatin'ny fampianarana mio koa zegny ao za magname bonus izy bebe kokoa zegny, zegny atao hoe wealth frequency. Amin'ny fotoana zao ty zegny, hariva anao mirelax, mandany lera zegny anao mizaha vision board-nao na soit magnano le affirmation mitovy anao, izy koa anao katôlika zegny, mitovy le amin'ny fotoanany hitanao zegny raha ohatra ka anao zegny mivavaka amin'ny katôlika, tsy haiko eglizy hafa e, satria za mivavaka katôlika, ty zegny misy technique kely zegny mampisamary izy malaky zegny. Izy koa anao zegny mivavaka katôlika, tsara zegny ny fagnataonanao ny fikambanana MDMK. Izy io zegny presque tsy dia misy zaza loatra, tanora koa zegny tsy dia tia fikambanana io, fa io fikambanana io zegny MDMK io mampisy finoana bebe kokoa zegny, satria izy ary agnatin'izy io zegny magnano raha agnatina répétition, mipody ary tegna hitanao fa hoe hafa mihitsy zegny olo agnatin'ny fikambanana MDMK amina finoana zegny, satria akao zegny mitsabo raha araiky, ohatra magnano doxa-play zegny ampody kahirahana ampody ndraiky fa matinao par-cœur zegny, magnano zay koa zegny anaovanao affirmation io. Ohatra naka zao izy io faranaka io faranahy io zegny le nazoko tamin'ny Genescript, izy zegny soratiko ake, de lasa karaha fa mifily izy zegny za amin'izao, efa mahatsapy izy zegny za efa mahatsapa risy, za efa mahatsapa mpanambola, za efa mahatsapa beau gosse, fena beau danse zegny fiaignananakahy, karaha zay zegny mampisamary sy izy zegny ampodinao répétition amin'ny fotoana hariva karaha zao ty, aloka anao andeha hoandry ndraiky anao mifoha mandraina igny zegny, igny zegny information igny ampidirinao alohaloha, azonao, ampidirinao alohalohan'ny information jiaby, zay zegny le ilagnanao jiaby le visualisation amin'ny mandraina igny ndraiky amin'ny hariva. Mizaha vision board zegny anao